Ti paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Mayat mo't itutugawam di nga agkoy-koy-yakoy, intay. Ay, nanamak mati kinakapitan ko. Ay, kasano ko maananamam ako nam. Ah. Kasta ka di tirumbang aramidan ti maysa a kapitan. Kalkalpas ko anang sitel iti supyat dagiti babakat at chismusan. Na, saan aga po tanasetel mo ti maysa akaso kat Houston. Aha. Mapan ka ije barangay hall. Tapno maamuam no anya manen ti sumaruno nga isettle mo. Manan? Ay, aginanakpay ko ma. Anya nga rod ngay. Pagrebangam dayta. Iso nga rod nga addam ako na nga honorarium mo, gapo iti dayta pagrebangan. Awan pa'y inanakmet. Agaliwak sayak pa'y kumamit. Ay, ingkakit din ije barangay hall. Saan mo't anadagsen unay ti trabaho? Ingkakitaan jay kalding tayalis mo iti nakaiwaywayan na tapno mabsogan ako. Ado mo tirot iti nang iwayawayak, nanang. Saan mat nga amin a klase ti ruot kat kanon ti kalding. Basta ruot kumaakat ka ng tikalding. Nagado ti bangbangsit arot, ijay nang iwayawayak. Saan a kayat ti kalding ti ruot abang bangsit? Anyamatan, apay ngay nga agpili deta kalding. Di namat amo tinagan ti ruot. Ay naanak ko, ingkaki din. Apay ay anagado a pambar mo. Iso anak ko tong ti kalding. Tauray di na kayat aruot kat iso ti pangiwaywayam. Basta do ti ruot akat, iso ti pangipagudak iti kalding, nanang. Agarablat ako man tadi namut amo ti agmulay ti kanan na. Ay ingkakit din, nagadupay la arason mo. Pautangan nakman iti sardinas mau maray. Utang manan, maray. Ay bigbigat, awan pa'y buwina manok. Siyak nga'y abuy na manaw. Buwena manok ka dayta utangan. Kaano nga'y abayadam ti utang mo? Inton sumangpet ani badung ka. At idugan ti listaam. Kan mainayon pa'y dagiti inutang ni Kabadong. Adu aya ti inutang ni Badong. Adu mangrugi iti bagas, asin, mantika, bitchains, kape, sabon. Ala ka din maray. Kaano aya sumangpaut ni Badong Mau? Ay, agbayad kayo pa'y iti utang yaw. Ay, naggapwa maray. Kasla naalsem itati panagro-rupam. Kasano kumangay analsem, kadi mo naramanan. Ay, day tala itsuram. Saan ko akayat aramanan no prutas ko ma? Saan met napintas nga hita kasla nakunas-kunas met. Awan lat di mo ibagbagas si kakapitan. Nay, manok mun samo day tamagmag na. Apay ko ma, no manukaw. Naglukmag nga raw. Anya nga tano palapalag ta partsenta, kapitan. Ha? Ay, saan? Ay, agit itlog dayta. Di mo pakibibyangan. Bisin mo na dayta, na kami suot ka. Masurunak nga raw, tadi mo la sumangputin ni Badong ka. No saan sumangpat? Saan atila pagpupunutan, may ramraman. Pati manok ko palapala. Nanang, awan matan jay kalding iti nang iwayawayak. Ni, apay nga'y, adda ka din ang takaw. Jak amo nanang, basta awan mati jay nang iwayawayak. Ay sus, amangan no adamo na ngalan. Ijay ka di asidag ti kalsada, tinangiwaywayam. O nanang, impagod ko iti poon ti ruot abang bangsit. Ay, ruot mo't ngamin abang bangsit tinangipagudam. Nakagarot siguro iso nga ingguyod dangatan. Ingguyod da na paninwayway ti sabalya diso, nanang. Ingguyod da tinakaw ti kayat ko asawan. Sige, tayo nakagpatulong kin ni Kapitan, tabirukan tayo. Ha? Tumulong dagiti tanong. Ay, Dilma, papanam, nagpartak kamot na magna. Ay na, Kapitana, tinakaw da ngamin ti kalding ko. Ha? Sino tinagtakaw? Ay, ammupay ngay, Kapitana. No ammuk tinangala akat saanen atakaw ti awag ijay.
Sa bagay, kasano atakaw nga agpayso no nakita mo't tinangala. Inak agpatulong kin ni Kapitan, barang saan pa'y anak kaadayo ti agtatakaw, Kapitana. Ay, sige. Itay pa'y anapan ni Inteng ije barangay hall. Bareng awan na pananda. Sige nga rod, Kapitana, panawan kayo pa'y. Sige. Nagdardarasa na pimanaw. Ay, taga-sabali nga ta a barangay tinagtakaw. Imbag numabiru kan dapay ti kalding na. Kapitan, chikalding ko, mapantayo ko masapulan. Ah. Ang mga nunayada yung tagtatakaw. Ay, sino tinangtakaw? Agpatulong ak kadipay amang birok no nakita, Kapitan. Ang ada-atapam? Awan mo ti maatap, Kapitan. Ay, Imbaon ko ti anak ko amapan na iyalis iti nang iwaywayan na. Idi simang pag, awan kanumitan ti nasao akal din. ay. Nangiwaywayan na kano? Ijay kano ayan ti ruot anabang sait, Kapitan. Ay, sus. Basta surutan tayo latan, dagiti tugot na na. Sigurado ang mabisin ti kalding yaw, ta ijay ngamin kabangbangsitan, tinangiwaywayam. Jay anak ko tinang iwayway ijay kabangbangsitan, Kapitan. Idi imbaon ko amapan na iyalis, awan kanumitan. Ay, di kagdanag. Siyak ti kapitan analaing nga agdetective. Iso asapulin tayo ti gut mo. Agyaman ang Kapitan. Sige, intayo nga rudan. Ay, isa dino ti kabangbangsitan anang iwaywayam iti kaldeng, boy. Anday je bang kagiti asidag ti taltalon, Kapitan? Anyat nakakatkatawa? Apay nalabasit ti maysa, ken asul ti maysa asinilas yo, Kapitan. Ay, na. Gaputa apurado ak nga ron, hindi imbaga ni nanang mo anatakaw ti kalding yo. Iso ajak nadlaw. Agam di mo katawaan na. Kasta ka di, Kapitan? Wen, nangiwaywayam iti kalding yaw. Ingka man isuro. Awan nga ro di jay, Kapitan. Apay-pay lama pantayo jay. Basta intay kitaan. Kita agtuman no ada tugot ti agtataka. Awan mo ti makita at tugot ti agtatakaw, Kapitan. Kahit nasa wanday ta nga, awan ti imay dito'y anang takaw iti kalding. Apay ngay nga rod nga awan di kalding dito'y, Kapitan. Rugit na lang matiada dito, Kapitan. Nagrugit siguro ti kalding yo Napanan na ngay nga rodan, Kapitan. Ada makitak atugot ti kalding dito'y abanda. Padasan tayo man asurutan. Makita ya matitugot iti karutan, Kapitan. Basta surutin tayo dagita. Sigurado ang mabisin ti kalding yaw. Tayo ijay mo't ngamin kabangbangsitan tinangiwaywaya. Nimot na natuyang ti makitak anakatugaw iti rabaw ti bato, Kapitan. Agdamag tayo man no adda nakita na kalding. Kumanong tayo nga ron iti ayan natagdamag tayo. Anya nga tatyar aramidon ni nanatuyang iti rabaw ti bato, Kapitan. Kas lamang mangan. Anya nga iti kang kanin na dayta. No sa anak nga agbidot. Prutas ti kanin na. Adda kayo aguyabano ti asidig na. Amagan no guyabano. Nalabit, Kapitan. Ay, di tapay amangan. Di pa'y la nagawid ta iji balay dati panganan na. Nay, apay ngay ngagkuy-kuyog kayo dito'y kasupukan. Papananyaw. Apay amang mangan kamo dito'y kasupukan. Mabisinak nga raon tasan anaimas ti sindak ijay balay may. Awan nga men ni badung ko nga aglutaw, Kapitan. No awan, ipalubos mo ka di akumbet na itabuksit mo. Di agluto ka. Iso nga rod ang mga anak iti guyabanaw, tapnusan akumbay. Ang tay salsaludsudan. Papanan nyo nga'y adwa dito'y kasupukan. Ada ka din nakitam akalding dito'y. Adwa? Makitam ka na dagiti kalding di talikudan, dagiti kay kayaw, Kapitan. Maray, apay nga awan dainteng dito'y barangay hall.
Imay nga itay ni Delma. Nagpatulong ta, natakaw ka no ti kalding na. Kaano, anatakaw ti kalding na ako nana? Itay bigat ka naw. Anak na kano tinangiwayway. Saan nga ta nakabulos ti kalding? Taubing met tinapan ng iwayway. Ay, dayta ti saan tayo nga amaw, maray. Imposible met nga adda natured nga agtakaw iti kalding nga imalaldawan. Urayin tayo da kapitan, no anya ti pudnoan na pasamak. Sapay medyo nabayag da. Saan aya? Ada mo siguro nasurok amay sa nga oras dan, maray. Tayo ija ayan dagiti kalkalding kuna ni Marituya. Wen kapitan, no adda dita. Adda nga tanapan na ngalaan ng ikabil ijay. Narigat nga ibaga nga adda na panangala no saan anak kita. Apay nga rod nga adda ijay, kapitan. Adda mo sa katikalding yo. Mas daaw ka no apay nga adda ijay. Adda sa ka na, ngam adda mo't talina. Ura adda talina no sinsinan ti pan nakaipagod na. Makagarot latamod bigbigam no adda dita ti mapukpukaw akalding ya. Ni, kasla isumot nga agpay so di mang taktakal iti may sakal ding kapitan. Dayta akalding mo. Ibagam anatakaw saan kaya? Imbaga mo ngamin di anak ko ang mapukpukaw ti kalding kapitan. Imarog mo ilagam iti pada na akalding. Ay naglukon akalding, napan mo gayam di taayan dagiti pada na akalding. Sa pa in report yumot. Kita nyo mo ta. Ala, inka ala din ti akalding mo ta agawid kaya. Gatangam ka di day di akaldaing kapitan. Apay akinadwaam ni Dilma anapan di taayan ti kalding na. Imay iji barangay holkat in report na anatakaw ngamin ti kalding na. Ay naglokaw. Nagbirok kumapay mo't asakbay ang nag-report. Day tangarod ti imbagak mari. Ang apay ngay akas ta ti chinilas mau, kapitan. Di mo man dilawid. Uray kasta ti chinilas ko ta naidanon nak dito. Kat maisublinak man na iji barangay haul. Kasanungay no adda makakita. Kat kunada asaan asika ti kapitan. Saan ati kawis ti may sa kapitan ti kitaan da. No di kat ti kinapuno na nga agserbi. No ada agpatulong. Kumusta tinapananyaw, kapitan? Ay kat nasulbar Kayat mo asawan na tilivyaw ti agtatakaw? Ay awan ti agtatakaw. Basta kisolb. Anya ti kayat mo asawan, kapitan? Kisolb ita, awan ti agtatakaw? Saan nga ron anatakaw di kalding? Napanlaang nakiarog iti pada na akalding. Anya? Ay naglukon Adelma. Imbaga na anatakaw, oray saan magayam. Masurunak. Iso nga imbagak mapan na alaan ti kalding na tagawid. Imay paila dito barangay hul. Nabanugak din na napan nagbirbirok iti saan anatakaw adingwon. Apay adumayamudom ka, inteng. Ni nga mindilma. Kula na anatakaw ti kalding na. Saan gayam? Napanlang nakilangay iti pada na akaldeng. Suron ko. Anya ngay nga rod, inteng. Iso nga imbutos da ka. Taam mo da analakada ka nga asitgan. Binanugdak. Ay, anus laeng. Tasikakat nga rod ti kapitan. Ken, no kayat mo pa ti aglayon akas kapitan. Angam no saan, agsadot-sadot ka. Ta sigurado asaan da kan nga ibutos akas kapitan. Ay un pa nang agagita. Tapno siya klata ti kapitan iti kabildatan. Ay katwan agbihayag ni kapitan iti kabildatan. Kasta ti kapitan. Basit man wano dakal aparikot. Sikat ti asit ganda giti tattao iti masakupan. Ala sigay! Dinan tinagibusan ti sabalipay aparang!
Dito'y drama tayo, Kapitan Inteng. Insurat para iti radyo ni Steph Meron Nalika. Ken iti direksyon, Virgie Puclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joper Anas Basit. Sound effects, Glenn Binawe. May sapay asagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y nga estasyon. Agyaman kami, iting kay panagdangan.